Je, umetafuta Na vile kila mtu anasema kwamba hii hoteli watu wanalipa. Hakuna kulipa. kila siku au kila wikendi ukiwa katika kaunti ya Kisii na viunga vyake? Upo na watoto ambao ungependa waburudishwe kwa kuendesha magari, kuogelea katika vidimbwi vya watoto, kuona wanyama pori na kujifunza historia ya jamii ya Mkisii. Basi hapa Camel Park Hotel tunazo huduma hizo ikiwemo michezo mbalimbali ya watoto na packages nzuri tu za wanafunzi wa shule kila wikendi. Tupo na mchezo wa zipline tour, na ikiwa ungependa kutembelea mbuga za wanyama zilizo karibu, tunao uwezo wa kukufikisha pale. Sio hayo tu, upo na kampuni na ungependa kufanya team building, mikutano ya boardroom, conference hall na kuhitaji mahali pa kulala, huduma hizo zipo katika hoteli ya Camel Park. Ikiwa una sherehe ya harusi, graduation party, baby showers na mikutano ya nje, tupo na vyakula na mandhari ya kuvutia. Ikiwa ungependa kuletewa chakula katika mikutano yako, basi tunayo huduma ya outside catering ya mobile kitchen. Tutembelee ukiwa mjini Kisii katika barabara ya Kisii kuelekea Kilgoris au utupigie simu katika namba zifuatazo: Camel Park Hotel, the Bride of Kisii. Hii weekend yeye ase ligi ya EPL etimu ya Arsenal nigo barasigikanie na Ma Ma Manchester United Jumapili yechitariki isato nakio gekogera omobogani o Cindy's Villa Embassy ime ye county ya Kisii twakwariganeirie Rumba na Futa. And that's been given away by Bukayo Saka. Pereira goes for goal. Ande taiyo orarigerie gosoria eye entindi kegima gokwegokia nendagera enyansu nebinywegwa ase obonge gotatiga Cindy's Villa. Inyora magega y'egosoria eye korarigwa eyemo ase eyemo korwa Cindy's Villa nonyore rumba enyansu na DJ Darius Ambassador de la Rumba. Kuja tucheki game Cindy's Villa Home of Entertainment. Kalieros, Olivier Nobasi, Jimmy Shadare. Ndizi TV, obwansu bw'omogusi. Buya kegima omwanche omoria bw'etaseni kia Ndizi TV nigo yaragire ensa eyemo ya bono marogoba ase nerobeire oboikeranu gokoretera amang'ana amaya ase enchera y'oboikeranu. Chitariki chiaria ne chitariki ibere omotinyi o kianda omwaka oyo iga bw'echiribu ibere emerongo ebere na isato ase ngokwarigani ase emesa y'amang'ana amaya erinde tosange ase oboamo gochaka bono iga goika omoerio. Nogosemeria kwane buna omwanchi omoria eria nkobere kogotwara esabato ere engiya naende ngokwarigane ime egetaseni kia Ndizi TV erinde ogenderere kwenyorera obwansu bw'omogusii. Ase chinsemo echi chi'emitandao Ase ensemo ya Facebook nabo okoenda gotobwatia goetera Ndizi TV News Digital, naboigo ase ensemo eria ya YouTube goetera Ndizi TV News. Ase ensemo ye website nabo ogotonya goetera www.ndizitv.net. Tosuka tonyegera, ngoirana nde ase egeka egeke kere bosio erinde tosange amange. Erieta riane Frida Kerubo ngokwarigani bene erinde ngomanye ase enchera y'oboikeranu. Amayia y'ebiro ebiganio tokoyachaka korwa ase orogongo rwa Gusii ase ngokomanya buna ense ya Kenya nigo egendete kweroberia boikeranu ase ogotwara egeikaro nabare korwa ase orogongo rwa Africa erio gokwanera igoro y'ogoonchoreria kwerire. Ime ekaunti ya Nyamira nigo esukuru y'abamura ya Nyambaria eimokirie egetambokero ki'ogotumeka liquefied petroleum gas buna enchera eyemo y'okorenda ebibito etanaine. Gosanga nomorokia omonene bw'esukuru eyio Charles Onyari nigo bagakoerera obuya bw'omoroberi oyio anene mono ase orogongo rwa Gusii. Morikeito Job Maangi namange. Of the people of Kenya to the Africa Union for entrusting us with the opportunity to host the Africa Climate Summit. Ewiki egocha nigo ense ya Kenya erariganie egeikaro gekoreta amo ababwatani ao ao korwa Africa na ense engima erinde gosanga chinchera chiogokeania ogoonchoreria kwerire naboigo korenda ebinto bitonchokanaine. This commitment will consolidate and outline Africa's ambitious green growth agenda and climate finance solutions. Ntoira egetambokero gosangana egati y'ababwatani ime y'ekaunti ya Nyamira, abwo bagendererete emeroberio y'okorenda ebinto bitonchokanaine ase ogotumeka chinchera ao ao. Thereafter we discovered that if we can use clean energy then it will save us a lot. Esukuru ya Nyambaria egotoka ime y'ebunge ya Kitutu Masaba, ekaunti ya Nyamira, nigo chisukuru chiairire egetambo kerio giokorenda ebinto bitonchokanaine ase ogotumeka egasi ya liquid petroleum gas ekero bakoruga. But one thing I'm saying is we are seeing the environment is very conducive for learning and no problem that we are encountering as we are on using it. Buna twaba tokwererwa nomo Chief Principal o Nyambaria Charles Onyari nigo bairete egetambo keria gotumeka eteknolojia eye magega yogoetera amakong'u ao ao buna ogosarigwa kw'ebinto bichonchokanaine anene mono okonachwa kw'emeche nerioki korwa ase chinko. We were also cutting trees either in school or even from the neighborhood in the name of getting firewood, and that means now we were clearing the forest, and that means we were affecting the forests around, which was a bit dangerous and risky to our environment. Boigo okonyorwa kw'endagera ase engencho babwate omobaro omonene bw'abana nigo chi'amang'ana airerete gotiga ogotumeka kwe chinko okwo kwarenge ng'ora. Air, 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 air pollution, that is one. Two, we were also having several issues where maybe the cooking was taking too long, and at the same time the compound was very dirty. Given Natoera buna nigo eteknolojia eye yabakonyire korenda ebinto bitonchokanaine, naboigo nigo ere bwango ase abakonyire aborokigwa gotwara chingaki chinyororo ekero bagosoma. In the first case, faster. When you are using it in cooking, very fast and very effective, timely, such that we cannot give students food late. The compound is very clean. We don't have any air pollution. Nasemie chisukuru ao ao gotumeka eteknolojia naboigo korigia chinchera chindonge chiokorenda ebinto bitonchokanaine ase boigo ababwatani basabwa gocha amo erinde korenda ebinto bitonchokanaine. If the cooks are not properly inducted on how to use green energy, sometimes there is a lot of wastage that may cause alarm, saying that even those schools with the less enrollment may not be able to cope up. And therefore, I will only appeal to my colleagues that if you engage yourself with green energy, that is a very good alternative source of energy. But carefully again, you need to train the cooks so that once they are using it, they will actually be very careful, and by the end of the day, you will realize your dreams, as we have also noted in our school. Korwa ase ekaunti ya Nyamira, Ginko reporter ya Ndizi TV, Job. Maangi. Mbuya mono sana omoriki oito Job Maangi ase ogotwariganeria oroboti oro ase enchera y'oboikeranu. Gotigana naye omwanchi omorieria na gosuka motu ase oroboti ronde nigo ngokomanya buna omoroberio o CDF ngati y'emeroberio y'eserekari eyabeire ey'eng'encho mono anene mono ase ogosira esecta ye chisemi. Gati y'abari babere bagokonyeka gwetera omoroberio oyo ng'amo n'omosubati Irene Chebet oyo obete isiko ase emiaka 20 kobwatikana n'okoborwa gwe school fees. Kore n'omosubati oyo Irene nigo are neke akwegokeria ase abete gakoenyorera ribaga riokoiranera amasomo ayo. Omosubati oyo nigo abwate abana 5 ase korende are nokwegena buna nachigoikerania chindoto chiaye. Omoriki oito Brighton Makori na amange. Ekigancha gia CDF nigo giachagetigwe omwaka bwa 2013 ase ense ya Kenya ase ekerenga kiaye kiarenge korigereria baria batari kwenyara eri gokora obokonyi ao ao ase ebinyoro gose ase chibunge ao ao ase ense yaito ya Kenya. Korende abakenya abange nigo babeire bakweboria amabori buna chibesa echio nchiare gotumeka ase enchera ere engiya ase ererete buna abakenya bande bakaenda ase ekambero kina kiegete bosi bw'omonachi obuina omonene Martha Koome oyio nere onachete buna It is unconstitutional to allocate funds to the CDF before the division of revenue between the national and county governments. In addition, it was the position of the Supreme Court that the CDF offends the division of functions between the national and county governments. Nigo yairerete ababunge koenda ase ebunge na koamereri eng'ana eyio ase batete buna CDF nigo yabeire esira enene gochi ase abakenya. Mr. Speaker, I stand here as one person who was educated by bursaries. I know the importance of this. We need to increase CDF because I assume if I get double what I was getting, we are going to do a lot more than we have been doing. Honourable Speaker, I remember saying so many things in regards to that CDF fund and wondering why someone would want such a fund that has been able to raise the schooling standards of the schools in this country. It was able to introduce even polytechnics that were not heard of in this country. Kobwatekana naye bono nigo twagani tomorekere omosubati oyomo oyio onyarire gakoba isiko ase emiaka 21 ase atanyorete bokonyi bonde korende ekigancha gia CDF nigo kianyarire komokonya eri kwerikia ase esukuru eri goikerania endoto yaye. Maliza shule mwaka wa 2002 nikapata grade ya B plain na nilikuwa natamania sana ni pursue any medical course, lakini kwa sababu ya wazazi wangu hawangeweza kunipeleka niweze kuendelea na ni pursue my passion, nikaweza kukaa nyumbani kama mama msichana yote kawaida. Niliweza kupata mume, nikaolewa, nikawa na watoto 5. Koreng'ana omosubati oyo oyio obwate emiaka 39 na koba isiko ase emiaka 21. Kwa hivyo nimekaa kwa muda nikiwazia kwamba kutafika wakati kwa maisha, hata ifike miaka ngapi, lazima hiyo my dreams will come true. And niliposikia kwamba kuna ufadhili wa wanafunzi kwenda shule ili wa pursue medical courses, niliweza kuapply kwa Teso North CDF na nikaweza kupata, na that's why niko shule. Ninkieke agochi gokora? Currently nina pursue clinical medicine and surgery in Bungoma KMTC. Omosubati Irene Chebet oyo bono obwate abana 5. Watoto 5, wavulana 3 na wasichana 2 ambao pia wote wako shule. Kijana wangu wa kwanza ako university. Nimeweza kung'ang'ana nao pia nikisoma na wao pia wakisoma. Yusuf Buno no muthenya omonene bw'ekiombe gia CDF. Katika mpangilio wa Kenya KMTCs na vyuo vingine vya ufundi ambavyo tumefadhili kwa ujenzi wazo, na tunahimiza pia maeneo bunge pia waweze kutenga mfuko fulani katika bajeti yao ya basari kuweza kufadhili wanafunzi ambao wanahitaji kwenda kwa elimu ya kiwango cha tatu, tertiary education. Tumepata shuhuda za wanafunzi wengi ambao wamesema kupitia mpangilio wa basari wameweza kupata elimu, lakini kwa wale wanafunzi ambao wametoka jamii ambazo duni kabisa hawajiwezi kimapato, tunahimiza maeneo bunge waweze kutoa full scholarship. Maria Rerukoto oyio nere ore omoderekta ase ekiombe ekio gia CDF nere nabwate aya agokwana. That's what I would like to say to any child or any person who is out there because they have not gotten an opportunity to go to school is that what matters is their determination, the hope that they have. Because if for Chebet, if she didn't have that desire, she couldn't have taken advantage of this scholarship. So I would like to encourage everybody who still has a dream to go back to school that our government is taking good care of our children. Omogano o Irene Chebet nigo bono ogotwarokia buna yaya ekero omonto anyarire kagwetoma nabo agochi goikerania endoto yaye. Though she scored a, a B, she stayed home for all those years and she, she, she decided to get married because there was no other way for her. But after this college was launched and Mheshimiwa also decided to to give scholarship, full scholarship to some of the students. She's one of the beneficiaries and she, she came back to school and she's now one of the students. Shukuru sana hii idara ya National CDF kuweza kutupa hiyo basari ili watu kama sisi tuweze kurudi shule ili tuweze kuendelesha dreams zetu. Ngoriboteri egetaseni kia Ndisi TV ritha riane Brighton Makori. Na omoriki oito Brighton Makori ase ogotwariganeria oroboti oro ase enchera y'obwagare. Gotigana nayo na gosuka motu ase oroboti ronde nigo ngokomanya buna omorai bwa ekiama gia ODM Raila Odinga kobwatana na abarai bande nigo bakora etaro yabo goikerana ase county ya Vihiga ase omoyega bwokomoenia oyo kabeire omonyakerogo bw'ekiombe gia Kotu Rajab Omondi. Nigo nyagosira Rajab abete ase obokoreria ase ekiombe ekio ase emiaka ikomi gokwana Raila nigo abagakoerera obuya bw'ekiombe ekio gia Kotu anene mono ase okwegerera abakori emirimo korende nigo aboria abakenya kobwaterana ane mono chingaki echiga obogima bogendete gokong'ana boigo koeneke buna Kenya ngosukere bosio korende nigo abakagotugutera are chinkwana buna nigo babwate ekerenga kiogosoa ase serikali ase eneke buna nigo bakwegerera abakenya nabo igo koeneke buna ngotenenera bare oboene. Chama cha wafanyikazi kazi yake ni kutetea haki ya wafanyikazi ili wafanyikazi waweze kupata riziki yao kulingana na jasho lao. Lakini sasa kama chama cha wafanyikazi inaingiana na serikali, hapo kunakuwa na shida. Sasa ikiwa tuko katika hali hii mbaya namna hii, manake Wakenya wengi wamelia zaidi, wamelia zaidi ya kwamba gharama ya maisha imepanda, bei ya unga imepanda, bei ya sukari imepanda, bei ya mafuta imepanda, nauli ya kusafiri imepanda, stima imepanda, kila kitu imepanda juu zaidi. Tukisimama pamoja kama Wakenya, tutajenga Kenya, tutajenga Kenya vizuri kabisa. Sisi hatutaki siasa za, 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 za ubaguzi. Nataka siasa ya kuunganisha Wakenya wote. Wengine kila mara wanasema tio Raila na watu wa Azimio wanatafuta msumukati. Msumukati gani? Si hatutaki hata robo ya mkate, hatutaki. Sisi hatujaomba mtu mkate yoyote. Hiyo mkate tunasema kuleni hiyo yenu yote, hiyo yenu ambayo mliiba, si waliiba? Agoi Agoi, wewe kumbuka mwaka jana tarehe 15 ya Agosti, Bwana Chebukati, si walikuwa watu wa saba? Si walikuwa watu wa saba commission? Wanne walisema la, watatu ndio walisema ndio. Wale wanne ambao walisema la walikuwa ni waendawazimu. Si walisema yale maneno ya Chebukati ni uongo? Si walisema namna hiyo? Omoriki omonene bw'ekiombe ki'abakori emeremo Kotu Francis Atwoli nigo aboria abaraikorwa ase obomo bwa Azimio la Umoja gwancherana buna obochori mbwaerete naboigo Ruto nere omorai bw'ense. Boigo nigo abagakoa okoboko eng'ana gose enkwana y'omorai bw'ense ase eng'encho y'okorwania abakorumi ase amochie baria bagendete koegerera abaibi b'enibo korwa ase eserekari Ase niki buna ekio nakio keirerete uchumi ya Kenya gosareka. Kama nyinyi hamkushinda kura Wycliffe, si Uhuru angelikataa kupeana ile panga ya nchi, angelikataa kupeana serikali. Sasa anakuja tanganya mzee Raila, shemiki yangu, tufanye maandamano. Supreme Court ilimaliza haya maneno, na mimi nikienda maandamano lazima niende kwa maandamano kwa kitu kinamuhusu mfanyikazi, sio kupeleka watu kwa maandamano. Unajiuliza mwisho wake wewe unataka kupata nini? Because serikali ilitangaza, William Samoei Ruto akaingia kwa ofisi akatengeneza baraza la mawaziri, ameappoint watu, hata huko anaendelea kutuappointia watu huku Western. Wewe bado hujabelieve ya kwamba he's the president. Why do you want us to live in denial? Huh? Why do you want us to live in denial? Na vile mwenzangu kutoka Uganda alisema, nisipoingia pale waziri wa leba yeye ndiye ameappoint. Akimkataza usikutane na hao watu wa koti, nyinyi wafanyikazi mtapata wapi mshahara? Sisi mara nyingi tumesema wezi na makateli wapelekwe Kamkunji wanyongwe, ndio wanaharibu uchumi wa Kenya. Sasa hii Ruto ameanza kutumia hiyo lugha, anasema kama wewe ni kateli, wewe ni mwizi, ni jela, ama uhame Kenya ama uende mbinguni. Unaweza kurudi utatea haya makateli. Wewe utakuwa kwa chama gani? Utakuja usimame? Hata huyu Mungu hawezi kuruhusu useme mambo kama hayo. Kule China ukimpa mtu tipu peke yake amekubebea bag, serikali ikijua huyo mtu anachukuliwa anaenda kunyongwa. Chingaki echio boigo oyo kabeire omogavana bwe ekaunti ya Kakamega Wycliffe Oparanya nigo aganirie abanto okomanya boikeranu emeremo ya eserikali ya ekaunti naboigo eserikali enene. Nigo amochia abagavana baria bagotarera enyomba y'oborai enene ase ekerenga giokorigia amagenderero. Korende nigo aboria abagavana gwetigia emeremo onye basinyirwe ase abamochia korangeria omorai bw'ense goikerana ase chikaunti naboigo gosioria chiproject chie chikaunti. Mimi mwenyewe nimekuwa gavana wa Kakamega hii miaka karibu miaka 10 yote. Mnajua yale yote ambayo sisi tulifanya kule Kakamega kama county government ya Kakamega, lakini siku hizi naona sasa watu hawajui tofauti ya county government na national government, kwa sababu national government ina function zake na county government ina function zake. Gavana wenu hapa Ottichilo ana bajeti yake ambaye anakaa chini na wale MCA ambao wengi mmewaona hapa wanapanga mambo hayo, lakini siku hizi mimi nilikuwa upinzani wakati nilikuwa gavana wa Kakamega, na Kakamega iliendelea au kuendelea? Iliendelea. Sasa hii mambo mimi naona ati watu wanakaa, hata magavana wanakaa State House, ati wanaenda kuomba maendeleo. Sasa maendeleo gani wewe unaenda kuomba? Na katiba ya 2010 imekupa mamlaka ya wewe kuwa na pesa yako na kupanga mambo yako. Kama umeshindwa kupanga mambo yako, uende nyumbani, uachie wengine wafanye hiyo kazi. Hiyo ni kitu ya maana kabisa, kwa sababu wanamaliza wakati wa kwenda huku na kule. Hata sasa wanaita rais kufungua projects za county. Na sasa wewe kama rais anafungua projects za county, na wewe kama governor utafanya nini? Na hiyo ndio kazi yako. Hata zile za CDF Na zile za CDF Buna enchera eyemo y'ogoting'ia oborendi ase chinsemo aa, nigo omowaziri bw'oborendi bwa ime Kithure Kindiki akora etaro yaye goika ecounty ya Isiolo. Gokwana korwa ase chinsemo echio nigo aganirie abarai kobwaterana n'abobisa bw'oborendi ase okoenekia buna ngokwora bare obosagani naboigo oboibi bw'etugo. Nigo aboria abobisa bw'oborendi Gwetoma naboigo koenekia oborendi bw'ekerengo kia igoro mono ase ababoria gotaarera ebinyoro ime, naboigo komorekera obokoreri ase chinsemo ao ao. Hapa na wale wengine, hii shida ambao tuko nao katika Isiolo na katika Kenya yetu, tutatatua shida hizi zote. Mambo yote ambao niliahidi na ile mambo ambao viongozi wenu wameomba na waliomba na ile mambo ambao viongozi wenu vile vile wameomba rais, kwa sababu vile vile wanaongea na rais. Mambo hayo yote tutatimiza 100%. We will fulfill all the promises we have made for this county and for our country. Nia pana njia. Kwa mfano, nimesema ya kwamba tuko na sehemu nyingi ambazo kuna sub counties ambazo zilikuwa gazetted lakini bado hazijapata budget ya kuwa operational. Na mimi nataka niwahakikishie katika mwaka huu wa fedha za serikali, all the remaining 27 sub counties that are gazetted and not operational, all of them in the Republic of Kenya will be operational. Magaidi wajue mambo ni mangapi? Sio manne, ni matatu. Watafute nchi ingine, si namna hiyo, waende jela ama ile safari ingine ya one way. Na hiyo ni amri kutoka amri jeshi mkuu. Na ukisikia hiyo ujue ya kwamba kama we uko Kenya hii na unafikiri utatisha serikali ya Kenya kwa kuangaisha wananchi na kuua watu na kuchukua na mifugo yao, siku zako zime Eserekari goetera ewizara y'obosombi nigo babekire emeroberi emeikeranu naboigo okoenekia ngosira bare oboremi naboigo obonchereria. Okwana omowaziri bw'obosombi Kipchumba Murkomen nigo aenekia kogaria egetigi echindege ase chikilomita 4 ase okoenekia obokoreri obuya naboigo ebinto ngoikerana bire ase chiro kenda bubitari gosareka. We have already started plans to ensure that we extend the runway to 4 kilometers. From the Kenya Civil Aviation Authority technical plans, 4 kilometers is enough to handle any cargo aeroplane. There is no aeroplane, even 747, when it's full with 100 tons of goods, can be able to lift from Eldoret with 4 kilometers. We know that the capacity of the runway now to lift is only 55 tons of cargo. And if we do to the 4 kilometers, we have no doubt that every cargo aeroplane can be able to land and lift from Eldoret. We also know that to do so, we have enough land to do the extension of the runway, but we do not have enough land to accommodate the other facilities within the airport. When you have an extended runway, in terms of the tarmac runway, you already need a certain size of land for purpose of safety and equipment of the airport according to International Civil Aviation Authority requirements. We therefore need to acquire another 50 acres of land from nearby investors, and the conversation is going on to make sure that we acquire. Ebyombe bitari bya serikali nigo byesokire bene naboigo gosira omwana omunyaruka wetera kwenana ebitambaa by'obochenu rituko ria rero ime county ya Narok nigo abanyaruka gwetania eliweyemo chimi 250 baba gokonyeka gwetera omurobiri oyo ase ekerenge ekenene kiarenge gotanga amarito agengio koreng'ana n'oroboti nigo rwaberire okorokia buna obotaka nigo bwabere bokoirera abanyaruka abange gotiga esukuru naboigo konyora amarito agengio. And I want to talk to you personally. And you can't do that if you're in class and you keep worrying. Today we are in Narok. We intend to proceed to Homa Bay County, Nyandarua and Kilifi, and indeed we hope to go across all the country, the counties in the country. We are very happy that our girls will be in school. Some have been suffering silently, and through this initiative, they'll be able to be kept in class. Pi, tukaweza pia kuja na reusable sanitary towels ambao tumeweza kupatia wanafunzi wote wa shule hiyo. Tumeweza pia kuwafundisha vile watakavyotumia. These pads are made out of cloth. We are using zero plastic because we don't want to promote any plastic through this. And they are sustainable because they are going to last for them for 2 years. Chingaki chiomotimoko bw'omotienyi ogatano na gatato nigo omobagani o Camel Park obete gokwarigani bene ase omoroberio bw'okogokia abana ase babete bakobwatana negetaseni kia Ndizi TV nabo igo ababwatani bande korenda ase omoroberio oyo nigo ekerenge ekenene kiarenge gosira chitalanta aa ase abana babete bagwesokia bene nabo igo kworokia ebiegwa biabo korende nigo ababui babete bakwenyorera ribaga riogotarera ase ensemeri ya Masai Mara morikito dipo nasanya naira ribaga ria ria bene nabo igo gotwariganeria oroboti korwa omoroberi ogachagete goika ase etaro y'ensemeri ya Masai Mara omonche morire nyoro omoroberi oyo naende nochigokorekana omotenyi o 12 omwaka oyiga ase omobagani o Camel Park erietare Frida Kerubongo gotigana na oroboti orwo rwa bene. Nafanya hapo twende twende ringa kidogo ringa kidogo ringa hapo sawa hapo sawa. Ase enchera yokoenekia buna abana nkwegokia bare ase omotimoko bwerusa anene omotinyi oyo 53 eiki yaeta omobogani o Camel Park nigo arigania omoyega bwa abana omanyekanete buna the Ultimate Kids Carnival Week ase abana banyara gwesokia ase obonge na koorokia chitaranta chiabo. Wewe uone sasa maneno. Tunaenda tukiokota watu kwani iko nini? Hapo sawa. Omoyego ywe nigo ariganetigwe amatuka 5 ime y'omobogani o Camel Park obwaterana negetaseni kia Ndizi TV Choko Primo amo ne chikambani chinde chinyinge nigo enegetie koba ababu 10 abu benyorerete ribaga ria bene gotarera ensemo ya Masai Mara. Langu ni Esther Umuga, nimetoka Nyamache. Nilikuja Camel Park on Wednesday, nilifanya boat racing. Nilikuja Masai Mara, nimeona lion, hyena, zebra, cheetah. I'm from Oyugis in Homa Bay. We came to Camel Park on Saturday. I participated in sack race. I became number 1. They gave me a ticket to go to Masai Mara. So today we are going to Masai Mara. I'm so happy and we enjoyed the Camel Park. It's good. Esabari ya Mara nigo yachagete chinsa isato cha mambia. Korwa ase omobogani o Camel Park. Egati ya baibori baikeranete aroro nigo bakoerera omogokobo. Niliona watoto wakicheza, kulikuwa na mchezo mbalimbali, walifurahia. At least they enjoyed, they interacted. Nashukuru sana the director of Camel Park kwa kuwezesha watoto wetu kutembelea mbuga ya wanyama ya Masai Mara. Hatukutarajia, tulikuwa tumeleta tu watoto kuswim na ku have fun, but we did not expect something big like that was going to happen. I really appreciate and I appreciate so much. Nilifurahia sana juu niliona amecheza mchezo mingi like modeling, dancing. and she won. Na magega y'Esabari gochaka eyemo ase eyemo. Ni tour guide wa Camel Park. Saa hii ndio tumeanza tukielekea Masai Mara. Ita, ni safari ya kama around 3 hours kwa sababu ya barabara ni rough road na kuna fumbi fumbi. Tukifika hapo tutaingia wanyama nao vile kuna jua, utakuta wengine wamekula tayari, wamejificha chini ya kivuli. Sasa ni kuwatafuta. Goika ime ya Masai Mara. Abana abwe nigo begogetie kwerorera ching'iti chi'orosana buna. Simba, chui, minyama ya kila aina. Jina langu ni Tasha Kerubo. Nimekuja hapa Masai Mara through the courtesy of Camel Park. My name is Elsie. I see everything on this place. We see zebra, we see snake, we see tiger, rhino, hippo, everything. Thank you. I am happy now. So sasa hii mimi hapa nimesaidika, sijui na wanyama wengine. Sasa hii nimeona, tumezoea kuwaona tu kwa magazeti na vitabu. Nigo boigo begogetie kwerorera abatari korwa chinse chia isiko. Na kwiraneria ng'a mbuya mono gochia ase omobogani o Camel Park ase etaaro eywe erachie kobakonya ase amasomo abo. My name is Adrian. So tumekuja hapa Masai Mara with the courtesy of Camel Park. Tumejionea wanyama inati inati hapa. Tumeona zebra, hyena, lion, tumeona tiger, tumeona chui. Tumeona ni wanyama wengi, even wengine sasa wataja wako wengi hapa. My name is Eugene. Naambia Camel Park, the pride of Kisii, asanti kwa kutuleta hapa Masai Mara. Tumeona all wild animals na wenye walikuja lakini hawakushinda. Kwa next time na hao wataletwa hapa waone vitu nyingi. Apart from seeing animals, we saw tourists, inland people, and other people, and aeroplanes. Trip itanisaidia kuandika kama ni composition, insha, unaweza letewa. Wanyama wengi nimekuwa nikiwaona kwa TV lakini sasa nimewaona. Na kwa masomo itanisaidia kama kwa exams tukipewa hizo maswali naweza jibu. Abateneneri ba abana bomoyigoywe nigo bakoerera emirobero buna yabeire goika konyora ababui. These are the kids and walikuwa wameemerge winners, ambapo tulikuwa na kids carnival week. Tuko pale na Sami Dante, Esther Omuga, James Barongo, James Fidel Barongo, Menya, Tasha Kerubo, Christabel Nyako, May Mavis Kerubo, Felix Kumu. Yes, yes, tuko na hao and your winners kutoka siku ya Tuesday. Masai Mara. Ababui nabarobwe nigo bakurugosegeta gochia ase abamwabo bari bebwatiraneti ase chigosori echi korende tibanyareti koba ababui ase babaganirie kobaroro ase entunda yende. Hii ni finali. Hii ni finali. Slight mistake unatoka. So tuko na watu wawili, tuko na two ladies. Wacha tuone kama ni mtoto mkubwa atashinda ama ni mtoto mdogo. Let's go. Red. Red. Yellow. Yellow. Red. Yellow. Asante Camel Park kwa kukuja hii trip. Wenye hawakukuja, next time nitakuja na nyinyi. Gati yemeyega buneye nige kogochera eyema ase eyemo kera chingaki chi'omotimoko korwa ase omobogani o Camel Park. Yellow. Yellow. Haya, hawa wawili. Hawa wawili kuja niwaambie nyi you two come, you two come. Koripoteria egetaseni kia Ndizi TV korwa iga Masai Mara National Park, erieta riane Dipon Asanya.